Oh Maing Samat Koht, kapinga komwi, se kalahngankihong komwi mahsen me kin wia serepen neht nan seiloak en mour me se wiewia kohwei rehmwi. Kalahngankihong komwi mahsen me se pahn pil rongpene rahnwet. I peki Maing Koht komwi en keiekihdi omwi mahsen Ngehnomwi Sarawi pwe en kak kopwulpwulkihwei kehl eripit en Ngehnomwi Sarawi, en kak doadoahk nan mohngiong koaros me pahn rong, pil iangahki mohngiong me pahn pil rong nan radio kan, nan television kan, irail en kak tikitikla kelehpwikihdi mwohmwi, likwerwohng komwi Maing Kaun Sises, kasamwoiong komwi nan arail mour. Doadoahngki ngihl wet, war wet, en wia mehn kalinganpen en mwaromwi rahnwet, sohte ahi kehl, sohte ahi loalokong, a iei komwi me I kin utuht reh ansou koaros. Kapinga komwi, mepwukat koaros se peki ni mwaren at Kaun, at Sounkomour, Sises Krais. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en rahnwet e mahsanih, Dehr tokedihsang ahmw rapahki Koht. Dehr tokedihsang ahmw rapahki Koht. Nan Ipru irelaud 10, iretikitik 25, e mahsanih ni duwe met, kitail dehr tokedihsang atail tiahk en pokonpene, duwen ekei ar kin apwehki wia. A kitail nantihong kakehlaka nan kapehd en emenemen, pwe duwen amwail ese rahn en Kauno kerendohr. Eri, duwen dahme atail iren wadawad mahsanihong kitail, ma kitail ese me rahn en Kauno kerendohr, a kitail en dehr pwangahkihda rapahki Kauno. Koaros me wia sapwellimen Koht, irail ese. Pwehki mie kilel ekei me Koht ketin kasalehiong kitail, me kitail pahn esehki me sapwellime rahn me keren. Eri ia dene ma kitail kilang oh kitail ese me sapwellime rahn me keren, rahn en da, rahn me e inouki me e pahn pwurodo sampah. Kauno uhdahn pahn pwurodo keriau. Ih me mahsanih, pein ih mahsanih me sampah oh lahng pahn sohrala, sapwellime mahsen sohte pahn ohla. Eri pein ih mahsanih, I pahn kohla, I pahn pwurodo. Eri e uhd padahkihong kitail nan pwuken Ipru, ma kitail kilang oh kitail ese me sapwellime rahn me keren, a kitail en dehr kin pwangahkihda mwohden kaudekpene, ni duwen ehu kawehwehn mahsen en Pohnpei a kasalehda de kitail en dehr kin tokedihsang atail tiahk en pokonpene, ni atail kilang me rahno kerendohr. Dahme kahrehda kitail anahne kitail en dehr pwangahkihda rapahki Koht? Dahme kahrehda kitail sohte anahne kitail en tokedihsang atail kin pokonpene oh raparapahki Koht, kakaudokiong Koht, raparapahki ih? Kahrepe pwukat me I men kitail en kilang. Keieu, ihte wasa me kitail pahn kak mie, me pahn kak en mie doarepatail rehn Kauno. Ih kelehpw me pahn wia doarepatail mehlel ni atail pil mihmier ni imwin rahn. Ni atail pahn pilada kitail en kin mihmi reh pahn mwetehn limen Kauno, a pein ih pahn ketin doandoarei kitail, sewesewesei kitail, kapit kitail sang kahpwal akan me kohkohdo ong kitail aramas pohn sampah wet. Nan Melkahka de nan pwuken Salem 91, iretikitik 1 lel iretikitik 2, lel iretikitik 2, koasoia ni duwe met: Mehmen me kin diar eh wasahn ruk rehn Kauno, mehmen me kin mihmi pahn silepen wasa lapalapo, iei ih me kak patohwanohng Koht, Komwi me soundoarepei oh silepei, komwi me ei Koht me I kin liki. Ma kitail pahn wadawadekidihte iretikitik pwukat oh kanekehla Melkahka 91, a pahn kasalehiong kitail dahme Koht pahn ketin wiahiong kitail ma kitail pahn kin pilada kitail en kin wiahki ih atail wasahn rukla, de ih kitail en mihmihong oh dehr dowanla, dehr keilahsang Kauno oh dowanla. Ma kitail pahn pilada Koht en kin wia doarepatail, a dene soumwahu suwed kan e sohte pahn mweidohng en lel kitail. Kilang, mie soangen soumwahu kei pwarapwarada nan sampah rahnwet me toahkte kan sohte ese wini. Soumwahu ieu lel China nan pahr ekei samwalahro me re nda SARS. SARS me kahrehiong mie pere kesempwal kei mwein riau de siluh re wiahda imwin wini ongete soangen soumwahu wet me pahn pwarada rehtail Pohnpei. Kitail pil iang kaunop. Rahnwet re lemelemehngki me soumwahu wet mieier nan wehin Amerika. E pil ehu pwurada. Ahpw met nan wehin Amerika me dene soumwahu wet mie. Ni atail pahn rong soangen mwomwen rongen soumwahu kan me sohte wini kan, soumwahu suwed akan me pwarapwarada nan sampah rahnwet, ma kitail sohte pahn dowanla Kauno, ma kitail sohte pahn tokedihsang, kitail kin raparapahki ih oh wiahki ih silepatail, atail wasahn rukila, a soangen soumwahu pwukat e sohte pahn leledohng kitail. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Melkahka 8:11, me nen me kid pahn pwopwopwidi limwahtail, a dahme kesekese irail dih kau sohte pahn keidohng kitail. Pwehki dah? Pwehki kitail wiahki Koht atail wasahn rukila, kitail sohte dowanla Koht, kitail kin mwomwohd en kaudokpene raparapahki ih ansou koaros. Sapwellime inou ong kitail kan nan ah mahsen uhdahn e pahn pweida rehtail, pwehki nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me sapwellimen Koht inou ong kitail aramas ansou koaros, e ei oh amen rehn Kaun Sises Krais. Kitail souleng kelehpw me sohte pahn iang perki dahme pwarapwarada ni imwin rahn. Ni duwen atail kilkilang rongorong nan news kan, suwed kan me pwarapwarada, a pahn mweidohng sapwellime tohnleng kan en kin sinsile kitail, pereperei kitail sang soangen kahpwal akan me pwarapwaradahr kohkohdo nan sampah rahn pwukat, ma kitail pahn kin sohte pwangahkihda mwohden kaudokpene, raparapahki ih, wiewiahki ih atail wasahn rukila. Kitail pahn powehdi atail imwintihti. Pil nan Melkahka 8:11 me pil padahkihong kitail, kitail pahn tiakidi serpent kan, lion kan pahn nehtail kat. Sehdan me wia atail imwintihti. Sohte ah kasongosong pahn kak en pweida rehtail. Pwehki dah? Pwehki kehlen Koht ieiang kitail, tohnleng kan sinsile kitail. Oh sohte mehkot kitail pahn masak. Sohte mehkot kitail pahn perki, pwe kitail wiahki ih atail wasahn rukila, pwehki kitail kin raparapahki ih ansou koaros, kitail sohte kin pwangahkihda rapahki ih. Oh dene kitail pahn likwerlahng ih nan atail ansoun kahpwal akan, a pahn rong kitail oh a pahn sewese kitail. Koht menet me kitail papah. Ia uwen mwahu, ia uwen kesempwalpen kitail en dehr pwangahkihda mwohden kaudokpene de pokonpene ni duwen ekei ah kin wiewia. Mwein se Koht e sohte ketin kupwurki soangen souleng me pahn nda rahnwet, mendahte iang rahnwet, soh. Koht ketin kupwurki ansou koaros kitail en kin kohkohdo reh, raparapahki ih, dehr pwangahkihda. A ih ansou me e pahn kin sinsile kitail, doandoare kitail mehlel ni imwin rahn me kitail mihmier loale. Soahng suwed akan pwarapwarada nan news kan, ahpw kitail sohte pahn masak, pwe kitail kin mwomwohden kaudokpene oh raparapahki ih. Keriaun kahrepen me kitail sohte anahne pwangahkihda rapahki Koht, pwe kitail de pahn loula. Mwahl ese ansou me kitail pahn pilada kitail en pwangahkihda Koht oh rapahki Koht, lou mieier. Nan Kaudiahl irelaud 3, iretikitik 16 koasoia duwen met: A pwehki ahmw lou sohte karakar de lomwulomwur rehmw, iei ih me I nekitehn mihsikinuhkewei sang nan oweiet. Sohte karakar de sohte lomwulomwur, lou. Koht men ma kitail en uhdahn karakarki ih, a kitail uhdahn karakarki ih. Kitail en karakar. A ma kitail lou, de ma kitail lomwulomwur, a kitail en uhdahn lomwulomwur. En ese me uhdahn kitail lomwulomwur. A dehr mihmi nan werengo lou. Me ke doahke, ke kidien sendin pehmwe nan pihlo, ekis karakar, ekis lomwulomwur, sais mwahu, ke kak duhduhki. Kaidehkin ih me Koht kupwurki kitail en wia met. E men kitail en uhdahn karakar. karakarki ih. E pil ketin kupwurki kitail en lomwlomwur, ma udahn kitail lomwlomwur. A ieremen mwemwehda, ahpw kitail lou. Pwe dene, I pahn nekitehn mwusikin uhk ewei sang nan ewei et. Kilang, ong souleng me lou. Lou udahn kin lel kitail. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih, mehmen me pahn nannanti tengetengdi oh lel ni imwi, ih me pahn ale komour. Mwaramwar en komour, de nihn en komour. Ni ansou me lou lel kitail, a ih ansou me kitail pahn mwekid dohng rehn Koht. Kaidehkin ansou me lou lel kitail, a kitail mwekidla sang Koht, pwehki Sehdan me udingan. Sehdan kilang kitail oh ese ma kitail lou de ma kitail karakar. Ni ansou me kitail karakarki Koht, e keilahsang kitail pwe kitail karakar. Ni ansou me kitail lou, a keidohng kitail pwe ese me lou mie nan atail mour. Eri, kitail sohte anahne kitail en loula. Kitail wia karakarki Koht. Oh lou pahn lel kitail. Ansou me lou lel kitail, a kitail pil keidohng Koht. Karain sang mahs. Sehdan en dehr kak mie ah ansou mwahu en kak poarong kitaildi. Eri, ia duwen atail pahn karakarki Koht? Kitail pahn dek, ia duwen atail pahn karakarki Koht? Nan Madiu irelaud 22, iretikitik 36 padahkihong kitail, kitail anahne kitail en kihong Koht mehkoaros. Madiu 22:36 koasoia nin duwen met: A Sises ketin sapengki, Ke pahn poakohng Kauno omw Koht sang nan kapehdomw unsek, de nan mohngiongomw unsek, sang ni ngenomw unsek, oh sang ni omw lamalam koaros unsek. Eri mohngiongitail unsek en kohlahng Koht. Ngenitail unsek en kohiong Koht. Atail lamalam unsek en kohiong Koht. Kitail en mweidohng Koht en kawiliakapwada nan atail lamalam, pwe lamalam en kak kohwong ih ansou koaros. Atail lamalam unsek en kak kohwong Koht. Eri pwe kitail en kak karakarki Koht ansou koaros, a soahng siluh wet pahn kin anahne kohiong Koht. Nan ehu pil kawehwehn, nan Pwuhk Sarawi koasoia, oh omw kehl unsek. Atail kehl unsek, atail lamalam unsek, atail mohngiong unsek, atail ngenitail unsek, kitail en mweidohng Koht, kitail en kihong Koht soahng pwukat koaros. Mie Parisair emen me kohdohn lidipihki Kauno iren kalelapak wet, oh ih duwen me Koht de Kaun Sises Krais sapengki Parisair meno. Soahng pwukat koaros anahne kohwong Koht. Ma kitail pahn kihong soahng pwukat koaros rehn Koht, a kitail pahn wia karakarki Koht, mwekimwekidki Koht ansou koaros, tangatangodo rehn Koht ansou koaros. A ma kilang pwe nan atail lamalam, ih me kahrehda nan Pwuhk Sarawi e mahsanih nan Rom, kitail en kawiliakapwada nan atail lamalam, pwehki Sehdan ih wasa me mahwen kin tep nan atail lamalam. A pahn kin tep nan atail lamalam ma kitail pahn angada nan atail lamalam madamadau sakanakan kan, suwed kan me Sehdan pahn kihong nan atail lamalam, oh kitail kamourada, oh kitail engala oh wia dihp mourdahr. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kahrehda kitail pahn mahwen me kitail wiewia, kitail pahn ese oh mwadang kemekemehla nan atail lamalam suwed akan, atail lamalam akan, me pahn kakete en kahrehda dihp me pahn kahrehiong atail luhsang atail komour, pwehki kitail mweidohng dihp en pweidahr nan atail mour. Kesiluh, en soahng me I men kitail en pil tehk rahnwet, kahrepen atail sohte anahne kitail en tokedihsang raparapahki Koht. Pwehki kokohp kasalehdahr me pahn mie mweralahsang ehu pahn uhdahn wiawi. Nan kokohp, nan Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me ni imwin rahn me tohto pahn pwuralahsang Kauno, me tohto pahn weksang. Eri, ma kitail pahn nantihong wie mwomwohd en kaudokpene de raparapahki Koht, a kokohp wet kitail sohte pahn iang kapwaiada. Kokohp en mweralahsang rehn Koht. Nan Deselonika keriau, irelaud 2, iretikitik 3, koasoia ni duwe met. Oh I pahn wadek ni pwuken wai o, ngehi kawehwe pwehki ih me keren oh sansal e nda, "Let no man deceive you by any means." Dehr mweidohng emen aramas en katowe uhk. "For that day shall not come, except there come a falling away first." Pwehki rahno sohte pahn leledo oh mweralahsang ehu uhdahn pahn wiawi. Uhwongada padahk mehlel, uhwongada Koht ieu pahn wiawi, ih me e nda. Pwehki irail tohn mwomwohdiso en nan Deselonika kan, me ie me kohla ndaiong irail me rahno leledohr. A ehu kilel me Pohl padahkihong irail me ren tehk, ih kahrepen ah koasoiahng irail, kumwail dehr mweidohng emen aramas en pitihkin kumwail ehu soangen padahk, pwehki rahno sohte pahn leledo lao mie mweralahsang ehu pahn wiawi mahs. Pwuralahsang Koht ehu pahn wiawi mahs. Pirekeksang padahk mehlel ehu pahn wiawi mahs. And that man of sin be revealed. Oh ohlo pahn sansalada. Ohlen dihpo, the son of perdition. Ohl me pahn kamakamalao. Ihs ohl menet? Ihs ohl menet me pahn sansalada mahs? Me Pwuhk Sarawi koasokoasoia, iei ih ohl me pahn naineki nempe me nda 666. Me tohto souleng kan nan sampah rahnwet re kamehlele me ohl et mieier sampah, ahpw ihte saikinte kehl en Sehdan kohdiong powe pwehn tep wia dahme pahn wia. Eri, nan duwen Deselonika kasalehiong kitail me tohto pahn pwuralahsang, me tohto pahn mweralahsang padahk mehlelo, me tohto pahn pirekeksang Koht. Oh iet me I pahn kangoangehkin kitail, kitail dehr iang kapwaiada kokohp me pid mweralahsang wet. Pwe e uhdahn pahn wiawi. Ieremen pwuriamweiki dahme solahr towen nan imw sarawihki, pweidahn kokohp me tohto pahn mweralahsang. A dahme kitail anahne wia? Kitail anahne kitail en dehr pwangahkihda atail raparapahki Koht, pwe ih me kitail sohte pahn iang mwerekihlahsang, ih me kitail sohte pahn iang pirekengkihlahsang oh kohkohkihlahsang Kauno. Pwekida? Pwe kitail pilada kitail en kin raparapahki ih ansou koaros. Oh pein ih pahn ketin kang kakehlailih kitail. Nan Timoty 4, irelaud 1, iretikitik 1, e koasoiaiong kitail duwen kokohp me pid aramas akan ar pahn pirekeksang Koht. Timoty keieu 4:1 koasoia met. Ngehno ketin mahsanih ni sansal. Ihs Ngehno me ketin mahsanih? Ngehn Sarawi me mahsanih ni sansal me ekei aramas pahn kesehla ar pwoson ni imwin ansou kan. Ni imwin ansou. Pwuhk Sarawi mahsanih, ma kitail kilang me rahno kerendohr, rahn en Krais kerendohr, de kitail pil kin nda ni imwin ansou, dehr pwangahkihda kitail en kin raparapahki Koht. Dehr pwangahkihda atail mwohden kaudekpene, de dehr tokedihsang atail tiahk en pokonpene, Pwuhk Sarawi mahsanih. Pwe pein Ngehn Sarawi kasalehiong kitail nan Timoty keieu 4:1 me ekei aramas pahn kesehla ar pwoson ni imwin ansou kan. Irail pahn peikiong ngehn likamw akan oh idawehn padahk en ngehn suwed akan. Kumwail ese souleng depe me pirepirekeksang Christianity, irail pirepirekekiong Islam, de pil soangen lamalam likamw teikan. E pahn wiawi pwehki Ngehn Sarawi me kohpada, Ngehn Sarawi me kasalehiong kitail. Ih kahrepen atail sohte anahne kitail en pwangahkihda de tokedihsang atail kin tiahk en pokonpene. Pwe kitail dehr iang pirekeksang padahk mehlelo, pirekekiong padahk likamw akan. Koht ketin mahsanih me e pahn pil ehu itik nanleng oh sampah, pwe me mwekuhr kan pahn itihtisang. Nan Hakai 2, iretikitik 6 koasoiaiong kitail duwehte met. Mwurin ansou mwotomwot I pahn itikada nanleng oh sampah, sahpw oh sehd. Kumwail ese ia kahrepen itiht ah kin wiawi? Pwe me mwekuhr kan en mweredihsang. Pwehki me mwekuhr kan de kahrehiong wahn tuhke kaselel kau ah pil mwekuhrla. Eri ih me kahrehiong, ma kitail wia souleng kei, a kitail ahpw kin mie ansou me kitail pahn kohla rehn kompoakepahi atail teikau oh mwohndi oh tepda lipahned. Koht pahn iting kitail sang pwe kitail sohte men mweidohng ih atail mouren lipahned kan. Kitail pahn iang itiht iang, pwe kitail de pahn kohla iakeiakehng nan salengen emen oh I pil iang mwekirla. Ih me kahrehda Koht kin itik, a pahn pil ehu itik. Mwekid en pwupwudi sang. Pwe udahn kitail pahn kesiker mwohn Koht, kesikerki lingaling en Krais. Sohte omwurok ape. Krais. Me kitail pahn uhkihda mwohn Koht ehu rahn. Ma kitail sohte men mweidohng Koht, atail sohte kak kan. Ni atail wia sapwellime kei, oh sohte men kilengkilang atail sohte kak kan oh mweidohng ih atail sohte kak kan pwe en uhd wahda atail toutou kan. Oh kitail men kolokolete atail kisin likamw akan, kitail pahn iang itiht sang. Pwekida? Pwehki sohte mehkot mwekid pahn iang lella nan wehin Koht ehu rahn. Ansou mwahu en kitail en mweidohng Koht atail mehkoaros ansou wet, pwe itiht pahn wiawi. Eri a ma kitail pahn nantihong kin raparapahki Koht, oh sohte tokedi sang atail tiahk en kin pokopokonpene, a I kamehlele me ni itiht ah pahn wiawi kitail sohte pahn iang, pwe kitail emente kak kakehlailih emen. Kilang, ni atail pahn kin wie kak kakehlailih emen, kitail pahn kak, kitail pahn kehlail. Pwe kitail wie lullulki Koht. A ni atail pahn kin pilada kitail en keilahsang oh sohte men iang patehng. Kohla ko isikada wolohn tuwi ieu, ko kilang tuwi kan ah pahn lulida. Ni arail tohto re wie lullul kehlail. Ko ale ehu tuwi lulluloki, ihlahsang nanpwungen tuwi lullul kau. Dahme pahn wia? Pahn kun. Duwehte kitail. Ni ansou me kitail pilada kitail en dehr iang mwohden kaudekpene rapahki Koht, e tepier. E tepier kunkun kohwene. Pwehki sohte kak, sohte kehlen ekei tuwi me pahn kak kakehlala atail tuwi et en wie lullul. Ih kesempwalpen kitail en dehr kin tokedi sang atail tiahk en pokonpene. Pwe ni atail pokonpene mi wasa kis oh kitail wie lullul, lullulki Krais, Sehdan sohte pahn ansou mwahu ong kitail. Kitail kin kalap rong duwen Nanmwarki Depit ah pilada en sohte koieila iang mahwen, ahpw mihmi nan imweo. Nanmwarki Depit. Ma Sehdan kak pitihedi Nanmwarki Depit, e kak pitihedi emenemen kitail. Mweidohng Nanmwarki Depit en kilangada Patsipa oh ih mwahukihda. Ira wia dihp. Kalahngan en Koht me sohte kihsang kihong Depit mour. Pwehki e kemehla Uraia ahn Patsipa pwoud. Sang ni doadoahk en kamwahl me wia, kahrehiong kamaramas. Pwehkida? Pwehki e pilada en kelekelehpw ni ansou me nanmwarki kan kin koieila oh mahmahwin. E sohte men patohng nah sounpei kau oh kohla irail men mahmahwin, e pilada pahn kelekelehpw ni mweo. Solahr weksang kitail, ma kitail pahn pilada kitail en kelekelehpw ni imwatail kan, mie mehmen mwasamwasahn kitail, atail imwintihti, Sehdan. E kilkilang kitail, kilang. Sohte pahn pak ehu Sehdan pahn kihsang mese pohn kitail me wia sapwellimen Koht akan. Atail mwekid koaros pwoaren mese kau e kilkilang kitail. Oh ih me kitail pahn koasoia met. Kahrepen atail sohte anahne kitail en tokedi sang atail tiahk en pokonpene pwehki Sehdan mwasamwasahn kitail. Ih nah tohnleng kan kilkilang, oh pil tohnleng mwahu kan koaros re kilkilang kitail. Nan Petrus keieu irelaud 5 iretikitik 8 koasoia duwehte met: Kumwail onohnop oh mwasamwasahn, pwe amwail imwintihtio, tepil, kin kohkohseli duwehte laion emen me kin werwer, raparapahki ihs me e pahn kadallehla. Kilang, pein ih e kin raparapahki. Mwail ese ihs me kin diar? Me kin kelehpwla kan, me kin mwomwen luwetala kan, me arail kisiniei kan kin kun, me pilada ren tokedi sang arail tiahk en pokonpene. Sehdan kin mwasamwasahn, duwehte kitail kin kilkilang nan channel en Discovery, kaht lapala kan ah kin kilkilang. Menia rehn mahn akan me mwomwen luwet. Ni mahn akan ah pahn pokopokon seli wasa kis, re pahn mwasamwasahn irail, emen kin pilada en kin duwaleilahsang nanpwungarail oh mwekimwekid kohla mwo. Lo. Duwehte atail imwintihti me kitail mahmahweniong, kitail anahne kitail en wehwehki me imwintihti menet, e me widingan, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kasalehiong kitail. Oh e wia atail imwintihti. Ihte me kitail pahn solahr wiahki ah imwintihti ma kitail iangala palio. Ma kitail pahn duwehte irail kan me pirekeksang padahk mehlel, padahk en Koht, oh pirekeklahng padahk likamw akan. Ihte me kitail pahn solahr wiahki ah imwintihti, pwe nah kitail. Oh ih me ekeieu perenki en kemeikitailla. Ih me ekeieu mwahuki en wai kitail, kitail en iang ih kohla nan lehn kisiniei. Wasa me Pwuhk Sarawi mahsanih me kaunopadahng Sehdan ih nah tohnleng kau koaros, me pelianda Koht ansou ieu samwalahro. E men kitail en iang ih. E tehn pahn mwomwen me kitail friend, pwehki kitail iang mihmi ni ah pali, ahpw e kailongki aramas koaros. E nannantihong en wala nan leho. Koaros aramas en iang ih. Atail imwintihti me kitail mahmahweniong, sohte pahn pak ehu e pahn kilenglahsang kitail. E kilikilang kitail. E ese dahme kitail wia. Oh Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail dehr ritingohng kisin wehwe kis nan amwail mour, wasa me pahn daper oh tepida dapeng, a pahn wie lalaudla, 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 oh lepelepen wenihmw ieu ritidahng ih duwen longehng loale, tepida kaun ahmw mour. Ih me nannantihong. Atail imwintihti mwasamwasahn kitail, ih me kahrehda kitail dehr pwangahkihda atail de tokedihsang atail tiahk en pokonpene oh rapahki Koht, kakaudokiong Koht. Pwe ihte me kitail pahn kak, kitail en kak pelipelianki atail imwintihti, iei Sehdan. Eri I men kairkihla ire wet, katamanki emenemen kitail, dehr pwangada, pwe me kehlail lel ni imwi me pahn komourla. Pwuhk Sarawi me mahsanih met. Eri kitail dehr pwangahkihda, kitail dehr tokedihsang atail tiahk en pokonpene nin duwen Ipru 10:25 e kasalehiong kitail. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain iedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.